Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ, June ha pa 19 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ kaˉ naˉ ve 6 maˬ kaˉ nehˉ 1 te leh 4. Yeˍsuˆ oˇ kaˬ lo tawˆ k'ai leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Shinˉ nyi gaˬ leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve chaw laiˉ g'aˇ anˇ jaˇ leh k'oˆ ve, Chaw chi hpaˇ lehˬ, chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ lo g'a ve le? Yawˇ g'a ve cuˇ yiˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve cuˇ yiˍ le? Chi taw taw kanˇ paˆ uiˍ ve kanˉ yawˇ laꞈ hk'aw hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la ve le? Yawˇ lehˬ, Maˍriˆ ve yaˇ paˍ laꞈ shaˉ maˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ? Yaˍkoˆ, Yoˇseˍ, Yuˇdaꞈ, Siˉmonˍ hui ve awˬ viˉ paˍ maˇ heˆ laˇ? Yawˇ awˬ nyi ma teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ yawˇ hui htaꞈ nyi ma luˬ ve yoˬ. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ nyi ma luˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi leh a shu yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Laꞈ shaˉ maˉ Yeˍsuˆ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chaw yehˇ ve chaw mawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Hk'aˆ paˇ lo ve mvuhꞈ hk'aˆ nuˇ maˇ caˇ. Hk'aˆ hk'aw ve bon yehˬ hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ taˍ uiˍ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ kaꞈ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ, Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ, yawˇ maˍ ve sheˆ ve yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, venˇ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, yawˇ te ve htaꞈ nyi leh, nyi ma awˬ hk'aw teˇ ceuˬ dawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi leh a shu yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn, yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ laꞈ shaˉ maˉ Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve hk'a shuˍ, g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn nyiˇ shehˆ maˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le? Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ taˍ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ laꞈ shaˉ maˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ Maˍriˆ ve yaˇ paˍ laꞈ shaˉ maˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ, ngaˬ hui ve Laˇ hoˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ leh, Kaˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ Kavaeˍtaˍ tehꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, chi ve laꞈ shaˉ maˉ k'oˆ ve chi ve awˬ suhˉ aꞈ yuˬ leh piˇ htawˆ te ve, shaˍ pawehˇ te ve, chi hk'e ve laꞈ shaˉ maˉ maˇ heˆ ceˇ. Laꞈ meuˇ teˇ paˍ tehꞈ kaꞈ yehˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ yehˇ ve Heˍlaˍsaˆ ve liꞈ mehˆ chi awˬ Tehˍtanˍ tehꞈ yehˇ ve, Tehˍtanˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ teˇ nyi po teˇ nyi kanˉ te caˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ leh teˇ nyi po teˇ nyi kanˉ te caˇ ve g'aˇ ga caˇ ve htaꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ te ve le k'o, haw loꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ te ve, yehˬ teˇ hpaˍ te ve, yehˬ pawˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ beh piˇ ve, bon yehˬ te ve, g'aˆ hkawˆ te ve, liˇ kiˉ kawˍ ve, taˍ meuꞈ hpeꞈ teˇ hpaˍ te ve, mvuhˇ hpe lo beh a ve teˇ hpaˍ pawˍ a laˇ k'o, taˆ e leh g'aꞈ nehˉ keu piˇ ve naˉ, kanˉ chi hk'e ve teˇ hpaˍ te ve htaꞈ Tehˍtanˍ tehꞈ yehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. Hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ shaˉ maˉ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, shaˍ pawehˇ teˇ hpaˍ, piˇ htawˆ teˇ hpaˍ, laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ, biˬ doˬ teˇ hpaˍ te ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Teˇ nyi po teˇ nyi kanˉ te caˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ leh laꞈ sheh awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh kanˉ te caˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te caˇ ve htaꞈ mawˬ taˍ ve Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve leh anˇ tuˬ te ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, hk'aˬ hk'e henˇ laˇ ve cuˇ yiˍ le, hk'aˬ hk'e g'a ve cuˇ yiˍ le, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ chi hk'e te puiˉ ve le. Chi yawˇ chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te g'a ve le k'oˆ leh nyi ma awˬ hk'aw shoꞈ shaꞈ leh awˬ, maˇ ha lehˬ leh awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo yawˇ hui nyi ma luˬ ve yoˬ, nyi ma peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon kanˉ maˇ te sheˍ ve a shaꞈ 30 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, yawˇ lehˬ teˇ nyi po teˇ nyi kanˉ te caˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ meuˇ kaꞈ te puiˉ ve yoˬ. yehˬ kaꞈ te puiˉ ve yoˬ. Chaw yaˇ yehˇ hk'e teˇ hpaˍ hk'a peuˬ kaꞈ te puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'o, ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, laꞈ meuˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ gu te piˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, laꞈ shaˉ maˇ k'oˆ ve chaw suhˉ aꞈ yuˬ leh yehˇ hk'e teˇ maˬ hpehꞈ la g'a ve, yehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw suhˉ aꞈ yuˬ leh yehˬ teˇ maˬ hpehꞈ la g'a ve, pawˍ a ve aꞈ beh ve, beh piˇ ve, ko a ve hpuiˇ a laˇ k'o awˬ suhˉ k'awꞈ nehˉ keu piˇ ve, hk'aw a ve hpuiˇ a laˇ k'o kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ te keu piˇ ve, k'oˆ gaˇ ve, maˇ daꞈ ve, luˬ a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ gu tuˬ ve chaw, laꞈ meuˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ ve kanˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo loꞈ-e maˇ gaˬ ve, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo luˬ taˍ ve paˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu te piˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ te ve tanˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, meh maˍ laˉ hk'e ve teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ naꞈ uˉ te piˇ leh, awˬ chawˇ te piˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa piˇ ve, awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ chawˇ te leh teˇ geh mui caˇ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa piˇ ve hk'e le, awˬ kaˍ awˬ nu hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ gu na-e piˇ leh k'awꞈ daꞈ k'awꞈ kehˬ la piˇ ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve k'o, Saˍkehˇ hk'e le ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te piˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ hpawˇ ngaˇ g'aˇ hk'a gaˬ heuˆ baˬ jaw leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve pa taw, chaw yaˇ mawˬ kuiˬ maˇ tawˆ gaˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ mawˬ daꞈ leh, Meˍsiˉyaꞈ a shu hpehꞈ ve le, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ awˬ maˍ piˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 51 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ 17 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ hkoˇ k'ai ve nyi ma htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ la ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka nehˉ 1 leh 4 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ, mvuhꞈ hk'oˆ teˇ paˍ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve jeꞈ diˬ lehˬ, mvuhꞈ hk'oˆ teˇ paˍ te piˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, mvuhꞈ hk'oˆ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ shaˉ maˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo gaˬ-e ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ ca ve chaw hpehꞈ kaꞈ, chaw maˇ maˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ la piˇ g'a ve yoˬ. Nyi ma uiˍ caˆ muiˬ hkui muiˬ ve chaw hpehꞈ kaꞈ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yehˇ maˇ g'a ve leh hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo leh, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo mehˆ hpfuhˇ tawˆ maw maˇ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tawˆ-e leh tawˇ yaw haˆ tuˬ te piˇ g'a ve, k'awꞈ gu te piˇ g'a ve G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ htaꞈ kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ paˆ taˍ ve, luˬ taˍ ve venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ gu te leh k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nawˇ leh haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ luˬ taˍ paˆ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ gu te ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Maˇ hawˍ ve maˇ cawˇ daꞈ ve chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ kaꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve chaw moˍ chaw cuˇ hpehꞈ la tuˬ k'awꞈ gu te taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ htaꞈ gu piˇ ve htaꞈ te leh, teˇ yehˬ, teˇ hk'aˆ, teˇ venˇ, teˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hpehꞈ la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'awꞈ gu te ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ cuˇ leh te ve le. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ gu te ve yoˬ. Chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh na g'a piˇ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˇ maˍ ve sheˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 1 te leh 48 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve k'o, hk'aˬ hk'e ve chaw awˬ bon uiˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh na yaꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˍ laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ nyi ma maˇ g'a zuhˆ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ miˇ ma maˇ g'a baˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˇ g'a hkanˍ maˇ g'a htehˆ caˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shu awˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e te piˇ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, canˇ paˍ htaꞈ haꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Teˇ g'aˇ awˬ pon tiˉ maˇ heˆ, teˇ yehˬ awˬ pon, teˇ hk'aˆ awˬ pon leh chaw moˍ chaw cuˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh chaw moˍ chaw cuˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ gu te taˉ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, hteˇ ve cawˇ ve cawˬ la tuˬ awˬ pon yawˇ te taˉ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 10, 19 awˬ hk'aw lo Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍyaˆ liꞈ htaꞈ yawˇ g'aw ve liꞈ hpu chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te tuˬ ve kanˉ yoˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw, shu shawˍ baˬ ve chaw, naˬ ve chaw, htawnˍ hk'aw hpeh keu ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ nyi teˇ nyi gaˬ la tuˬ ve awˬ lawn, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn k'oˆ maˍ ve k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, chaw chawˇ chaw kaꞈ ha k'aˉ daꞈ ve nyi ma cawˬ tuˬ awˬ pon yawˇ te taˉ ve yoˬ. Chaw loˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ ve lehˬ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ piˇ cawˇ ve chaw htaꞈ maˇ ha k'aˉ piˇ, loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ ga piˇ, naˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ maˇ nyi piˇ leh, a shu yawˇ awˬ to po tiˉ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ oˇ hk'e maˇ heˆ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 25 leh 37 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ htaꞈ hk'aiˉ ma leh, nawˬ kaꞈ oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ leh maˍ taˉ sheˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi ve aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Chaw teˇ g'aˇ awˬ pon maˇ heˆ, teˇ yehˬ awˬ pon teˇ maˇ heˆ, teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ awˬ pon teˇ maˇ heˆ, chaw hk'a peu-eˬ ve a shaꞈ teꞈ ve chi ve kaꞈ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo peˬ la pa la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ laꞈ shaˉ maˇ teˇ g'aˇ yoˬ, laꞈ meuˇ te paˍ teˇ g'aˇ yoˬ, teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te caˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, yawˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a biˇ te taˉ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve kanˉ k'awꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ te g'a ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ daꞈ ve luˬ taˍ ve htaꞈ kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ pa piˇ ve hk'e, chaw moˍ chaw cuˇ hk'a peu-eˬ ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ pa piˇ-a leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ moˍ awˬ cuˇ hpehꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na te taˉ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve awˬ laꞈ shaˉ maˇ k'oˆ ve teˇ maˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, laꞈ meuˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a taˍ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu te laˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ hui ve bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˇ daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ te laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ gu te laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve leh ha k'aˉ ve nyi ma htaꞈ veuꞈ deh ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ-a veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ lo teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˉ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve pa taw kaꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te taˉ la peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, shu yawˇ htaꞈ laꞈ shaˉ maˇ teˇ g'aˇ hk'e ceh shiˍ htawˇ, Yeˍsuˆ lehˬ chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ gu piˇ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ awˬ pon, haꞈ pehnˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve leh shu htaꞈ ha k'aˉ ve htaꞈ veuꞈ deh taˍ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ la-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. K'oˆ ve yaw ve, te ve dawˇ ve, maˍ ve sheˆ ve hk'a peu-eˬ g'a kaˇ ve chaw awˬ pon awˬ bon cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Laꞈ sheh chi leh te ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ bon hpehꞈ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve hkui sheh kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve hkui sheh teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˇ gu maˇ hehˉ taˍ htawˇ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ k'o, ngaˬ hui maˇ mui jo taˍ leh laꞈ sheh chi leh ga piˇ te piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ gaˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ laiˉ ceuˬ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chaꞈ laꞈ g'oˍ te laˇ maˇ g'a ve naˆ tsuhˇ htaꞈ pa taw maˇ na g'a-o ve a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw shoꞈ shaꞈ chehˇ ve, puiˍ taˆ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, dawˇ hkiˉ chehˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le uiˍ la, daꞈ la, hpehꞈ la, biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ, aˬ poˍ a pi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ leh yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve coˇ caˇ ve henˇ jawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ taˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ, maˇ g'a teˇ piˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'aw uˉ peunˍ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le sheh k'ai ve, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Taˇ vaˇ taˇ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˍ ve, hk'a htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, teˇ g'aˇ le le g'a hteˇ chiˇ mvuh. Awˬ yanˇ cawˬ htaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, a shaꞈ maˇ peuˬ sheˍ htaˇ chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh loˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ ceh a shaꞈ g'a te chehˇ ve, nyi ma uiˍ ve taˇ cawˬ piˇ. Awˬ yuˬ yeunˇ hk'a peuˬ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ henˇ yuˬ loˬ. G'uiˬsha chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, teˇ g'aˇ le le g'a hteˇ chiˇ mvuh. Awˬ yanˇ cawˬ htaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, a shaꞈ maˇ peuˬ sheˍ htaˇ chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh loˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ po ka te lo, shiˍ peuˬ ve nyi ma cawˬ piˇ. Hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ bon g'a tuˬ ka te loˬ. G'uiˬsha chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, teˇ g'aˇ le le g'a hteˇ chiˇ mvuh. Awˬ yanˇ cawˬ htaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, a shaꞈ maˇ peuˬ sheˍ htaˇ chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh loˬ.